Malaki, malaki. Laki talaga. Laki ya, mabigat. Shukoy kaya yan. Lumambot bigla. Uy! Meron pa yung struggle. Okay, hila. Okay, hila. Ito na. Ang laki oh. Laki oh. Gigi. Yan oh, laki oh. Dara, Kuweta, laki. Sige, hila Kuweta. Huwag mong pigilan. Sige, Kuweta, laki. Tuh, tika ha. Luwatin ko talaga. Oh. Hilahin mo. Ito yung kanina. Laki. Kahoy na. Ito yun. Grabe laki. Tika, huwag masugat ka. Sugat ka. Isa yung kaway. Yung kanina ni Olboron. Kuha talaga sa akin. Baka may nagkaway-kaway na rin. Oh, hawakan mo. Uy. Hawakan mo. Yeah. Ganun kalaki ang isda namin nakuha, oh. Kaway. First. Sige, kuha natin ng tubig, no? Congrats, Kuweta. First time, no? Ayaw.